Nih, nah. Itu sumbangan. Mana sumbangan? Mana sumbangan? 50.000. Nih, iPhone begini. Diam, diam, diam. Satu, satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, oke, oke. Oke. Luar biasa. Kulawarga masyarakat Haur Gading, perbatasan dengan Hamparaya Balangan. Luar biasa, terima kasih banyak. Kami disambut dengan luar biasa oleh masyarakat Haur Gading. Dan malam ini kita akan mengadakan penampilan teater tradisi Mamanda. Jadi teater tradisi Mamanda ini, Cil ai, Mang ai, Bu ai, Pak lah, minta rila kami bedahulu, itu teater. Teater artinya di teater itu ada pemeranan, ada alur cerita. Nah, jadi kita di malam nang paling berbahagia ini sekaligus merayakan hari nang paling berbahagia untuk kedua mempelai. Nah, Kak Eca dan Kak Robi, iyalah. Minta rila ulun amun tasalah ngaran. Ya, luar biasa. Kita doakan dulu semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, tuntung pandang, ruhui rahayu. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan sikap mendapatakan momongan. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nah, ini kita teater tradisi Mamanda, yaitu originalnya, Cil ai, Mang ai, Bu ai, Pak lah. Ini original. Kita kadada bedangdutan, kadada jua banjir. Nah, ini nang kita rubah mindset masyarakat nang selalu mempertanyakan, adakah banjirnya jar? Nah, Mamanda itu kesenian tradisional, berarti dari alat musik haja kita sudah menunjukkan ketradisionalan. Dan jua untuk para senior nih, di sini banyak ja pamandaan bahari. Nah, salam hormat dari kami, minta rila, ampun maaf, kami menarusakan nang sisian hilang, Pak ai, Bu ai, Pak lah, Mang lah. Karena kita Sanggar Kumbang Benaung adalah sanggar satu-satunya yang ada di Kabupaten Hulu Sungai Tengah nang melestariakan Mamanda. Nah, ini tadi kita apa, pecukunannya bahari ja ngarannya leh. Jadi kita untuk mangariau pakai musik panting dulu. Ini musik tradisi Kalimantan Selatan. Sudah beberapa lagu kita alunkan. Anggaran kita kada kebanyakan waktu, maraga Mamanda ini perlu berjam-jam kita. Jadi kita akan siap-siap untuk bermula Mamanda. Nah, kisahnya ini, Mang ai, Cil ai, Bu ai, Pak lah, tentang Pangeran Antasari. Nah, ini nih Pangeran Antasari, pejuang di Kalimantan Selatan. Nah, nang di mana Datu Aling pendukung Pangeran Antasari dan Sultan Kuning adalah pendukung Pangeran Antasari. Ini kaya apa nih kena kisahnya, kita kada tahu. Kami mahadangi hulu tukang sinopsis mana nih? Sudahkah keluar tukang sinopsis? Nah, ya, jadi nyaman kita bermula. Dia lagi berbungkul lagi. Iya. Nyaman banget. Panas berdiri ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, tabarakallah, luar biasa sekali warga yang sangat berkumpul pada malam hari ini. Ada 3.000, 4.000, 5.000 pada malam hari ini, luar biasa sekali. Pindah situ nggak, sebelah Ipul kah? Penonton. Acil. Buhan pian siaplah sudah mandangarakan untuk teater tradisi Mamanda pada malam hari ini? Waduh, 3.000 pada malam hari ini orangnya. Wow, luar biasa sekali. Akibat campur tangan Belanda di Kerajaan Banjar, Terjadilah ketidakpuasan, baik di dalam kerajaan Banjar maupun di kalangan masyarakat. Hal ini disebabkan oleh diangkatnya Pangeran Tamjidillah oleh pemerintah Belanda menjadi sultan di kerajaan Banjar. Sedangkan menurut wasiat dari Sultan Adam, yang berhak untuk menjadi sultan di kerajaan Banjar adalah Pangeran Hidayatullah. Akibatnya, terjadilah pemberontakan masyarakat terhadap Belanda dan juga kerajaan Banjar. Salah seorang tokoh yang tidak mau tunduk dengan pemerintahan Kesultanan Banjar adalah Datu Ali. Membentuk kerajaan sendiri dan mengangkat anaknya yang bernama Sambang untuk menjadi raja dengan bergelar Sultan Kuning. Dan dia sendiri bergelar Panembahan Datu Ali dan merubah nama desa Kumbayau menjadi Tambai Mekah atau Serambi Mekah. Mendengar hal ini, Residen Belanda dan Pangeran Tamjidillah sangat marah. Bagaimanakah cerita selanjutnya? Apa yang akan dilakukan oleh pemerintah Belanda dan Pangeran Tamjidillah? Apa yang akan terjadi dengan Datu Aling dan Sultan Kuning? Saksikanlah pagelaran teater tradisi Mamanda yang akan dibawakan oleh Sanggar Seni Kumbang Banau dengan judul Bara Api dari Utara. Naskah almarhum Sirajul Huda, sutradara Rama Hairudin. Cek. Satu. singgah saudara. Cocok, saudara. Rasakan, saudara. Boleh lihat. Hati-hati batu saudara lah. Sariki laki urang kaina. Bisa urang kah? Urang kepada Indonesia. Rasa juga. Dari Allah. Mau kita jiwa apa? Kita tambahan. Ngeri, Bang. Kenapa, kenapa, saudara? Kenapa, saudara? Ya. Ronda pada malam ini dengan judul Bara Api dari Utara. Selamat menyaksikan. Ke belakang, Mas. Ke belakang tadi. Begini kan. Gasan di YouTube bener ini nih. Cek, satu. Saudara, saudara jua. Setelah kita sampai di tempat betiduran, arah kabenda aku lawan ikam pernah diri kalau di badan. Nang kaya apa, saudara? Benar sekali, saudara. Terusakan betul, saudara. Ikam bedulu, saudara. Aku nih, saudara, lantaran parasa anum, kada nyaman malanggahi nang tuha. Ayo. Bedulu. Karena aku itu mahina, ikam bedulu, saudara. Iya. Lamun itu, boleh jangan. Hei! Harga jiwa tersebut aku punya nama. Merupakan sebagai harapan pertama di kerajaan Kumbaya Unaya. Nang kaya apa, saudara? Benar sekali, saudara. Hei! Ayam hirang, telurnya putih. Mencari makan di pinggir kali. Kada papa, awakku hirang, tapi gigiku putih. Rasanya manis sekali. Nang kaya apa, saudara? Kurang setuju, saudara. Sungguh, setelah dia kemenangan diri kalawan jabatan, alangkah baiknya ikam pulang, saudara. Boleh tangan, saudara. Silakan. Utuh Butet, Bautung, Baiman, Batas, Dipajikan, Soleh, aku. Waduh, makan saudara makan dua di Raja Kumbaya Unaya. Nang kaya apa, saudara? Mantap sekali, saudara. Weh. Balucok si kayu jati, si kayu jati diulah pati. Lamun ada nang mau bakalahi, gasan Kerajaan Kumbaya, aku siap mati, saudara. Oh, Pak. Di dalam pantun tuh kasih dikit puntalan, Pak, beliau aja. 118 puntalan, saudara, nang puntal. Apa? Nang masuk mati jadi puntal. Oh, ya, Pak. Oh, penonton. Ulun penonton di hadapan nih. Tembok. Ya. Tarabang. Disingut kali. Jadi kuok. Ya. Jadi pacak. Ini jadi masalah. Ini apa jadi masalah di sini? Tapi saya Amun bakal mutakan, bukan apa jua buka. Ya. Mun bakal batis, maka dijajak. Oh, putar. Mohon ampun, saudara. Oke. Sebelum kita memeriksa gawian, aku akan bayarkan dulu kalau macam memang ada salah di hadapan. Silakan, saudara. Oh, musik. Takait, saudara. Simak kali. Cukup, saudara, cukup, cukup, cukup. Silakan, silakan, silakan. Sebelum Perdana Menteri Asli lah, dingin. Ya. Alangkah baiknya kita mempersiapkan balik persidangan. Nah, kayak apa, saudara? Bujur banar, saudara. Setelah aku sampai di tempat penjagaan, ada lebih baik aku memperkenalkan diri kalawan jabatan. Najmi Purnama Jaya Kusuma, aku ampunya ngaran. Terpangkat sebagai mangkubumi di kerajaan Kumbayau naya. Bangaran gawianku nang kababaikan, tidak pernah mendapat cacat ataupun cela dari Paduka Sultan. Gawianku nang kababaikan, jujur, amanah, baik lawan sabarataan binian. Ya. Kada usah banyak pandir lagi. Langsung haja aku pariksa gawian harapan partama antara kadua jua. Harapan pertama antara kadua jua. Daulat Perdana Menteri. Buka lawangan besar, 5 meter ke kiwa, 5 pal ke kanan, seorang mangkubumi handak memasuki balai persidangan. Silahkan. Senang hati seorang mangkubumi melihat gawian harapan pertama antara kedua jua. Kada salah Paduka Sultan mengangkat harapan pertama antara kedua jua. Taga sebelum itu, aku handak betakun dulu lawan buhannya. Marga ada banda-banda, ya, simbol-simbol yang bermakna nang ulun kada tahu. Penonton! Oi! Buhan pian pang tahu lo yo arti-arti caramin, permadani hijau, tahu lah penonton? Sekira kita tahu, kita takunakan kalo penonton leh. Bujur lah. Ya. Harapan kedua, unjuk muka lawan aku ampunya diri. Daulat Mangkubumi. Harapan kedua, Napa maksud ikam maandak caramin basar lawan mandau bersilang di belakang balai persidangan layang? Mohon ampun, Mangkubumi. Itu artinya kerajaan kita sudah siap menghadapi serangan musuh, baik dari atas, bawah, muka, belakang, kanan, kiri. Oh, daintu, han. Paham lah, penonton? Haruskah harapan begerakan daintu, daintu? Oh, harus. Sekira apa? Iya, bujur. Bagus, harapan kedua, kembali engkau ke tempat penjagaan. Daulat, Mangkubumi. Harapan kedua, unjuk muka lawan aku ampunnya diri. Daulat, Mangkubumi. Harapan pertama, napa maksud ikam maandak permadani hijau naya dari balai persidangan sampai ka muka gerbang kerajaan? Mohon ampun, Mangkubumi. Itu artinya kerajaan kita sudah tersedia sandang maupun pangan, Mangkubumi ai. Air mengalir mulai hulu ke hilir, muka, belakang, kiwa, kiri. Sama kiwa kiri nih, kiwa kanan. Tasalah, Mangkubumi ai. Mudil sanyawa sajiwa banar harapan ini nih. Sampai kagagarakan haja ta sama. Kami mahir, mahir bekicing, Bang. Bekicing manapa? Guring. Guring. Guring haja kah? Guring kada mau begerak-gerak kaya itu, siapa guring kaya itu? Harapan kedua, Mangkubumi ai, guring lawan itu. Oh, berarti sama. Sama. Oke, kembali engkau ke tempat penjagaan. Daulat, Mangkubumi. Dasar bagus, langkar, luar biasa gawian buhan ikam. Sebelum aku menjemput Paduka Sultan beserta staf kerajaan, harapan pertama, adakah yang hendak ikam sampaiakan kepada Paduka Sultan melalui aku? Mohon ampun, Mangkubumi. Sebenarnya ada pang nang sampaiakan Paduka Sultan. Tolong sampaiakan Paduka Sultan. Ulun lihat gadisnya langkar di sini. Nah. Ulun lihat. Bebenaran. Iya loh, Pak. Padahal rumahnya. Tuh, kayak ini dulu. Padahakan Paduka Sultan. Cari apa nih sih? Kok sini? Nah. Uma, harapan pertama, parasaku ikam tuh di satiap desa ada saikung, di sini pulang handak manambahi lah. Iya. Karena supaya belala ke sana ada kaguringan, ada sarang. Masalahnya desanya nang kapaparakan basusubalahan ya baisi bini. Kaya apa penonton? Ada kah jua nang kaya itu? Banyak. Tunjukkan orangnya. Terus tanah. Apa lagi harapan pertama, ada kah? Itu aja pang nah. Oke. Mun masalah babini, aku gin handak. Harapan pertama ai. Ya, aku maminta ka Paduka Sultan. Harapan kedua, Bang, adakah hendak disampaiakan Paduka Sultan melalui aku? Amun gasan Paduka Sultan kadada pesan. Cuma ulun di sini hendak mengucapkan terima kasih kepada Sahibul Hajat tuan rumah ya Allah, Iya. sudah menyarui kita gasan bakarasmin di sini. Masya Allah. Mudah-mudahan pengantinnya tuntung pandang ruh rahayu. Amin. Sampai anak cucu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin amin ya kita. Oke, lamun begitu aku hendak menjemput Paduka Sultan beserta staf kerajaan. Buka lawang 5 meter ke kanan, 5 dapa ka kiwa. Daulat, Mangkubumi. Cek, cek, satu. Satu, satu, ku sayang ibu. Dua, dua, ku sayang ayah. Tiga, tiga, ku sayang semuanya. lah. Hadang dulu, nang mana nih? Tentara tajudambe itu nang mana ya orangnya? Setelah kita sampai di ini tempat penjagaan, lebih baik kita masuk ke balai persidangan. Nang kaya apa menurut pemikiran Mamanda Mangkubumi kah pada nang mantri kan? Mangkubumi, Paduka Sultan. Ya, minta tolong mic-nya, anu, Harapan, ambilakan kah mic sabuting di meja raja. Nah. Alhamdulillah kadada, Paduka Sultan. Oh, ini ada. Maka dua biji asa. Ampun, nah. Paduka Sultan, alhamdulillah taulih ulun. Alhamdulillah. Berarti kada karing butuh rakungan ya, boleh? Inggih, babanyu aja. Iya, bagus. Kadang kalau aku melihat laung nih, ini nayaga kah? Pemusik mamanda kah laung sama nih? Nah. Mohon ampun, Paduka Sultan, ulun tahilap-hilap di bangaran baancak-ancak. Nah, maraga ikam datang talambat ikam nyan. Bajual Kentucky kah di tilam teh? Sawat singgah ulun mah. Nah, han, aku maambilan laung lain jua daripada pemusik. Mohon ampun, Paduka Sultan, terima kasih banyak ya. Iya, pangkat ikam tinggi. Itu aja pemusik disuruhnya duduk, nang ikam cagaran. Oke, ulun siap, ulun tangan kanan. Mayayat ikam cagar di atas babun dah. Siap aja jua ulun. Baik, lamun minta ada lebih baik kita masuk ke balai persidangan. Harapan pertama antara kedua jua. Daulat, Paduka Sultan. Ini pat gumburnya penonton ai, karena rajin tuh curat ke muha ulun. Main di Batu Benawa itu, main di mana? Mahang kaya itu, main di Biriang kaya itu jua, main di Pandawan kada. Alhamdulillah luar biasa nih main di Haur Gading. Wah, ini luar biasa masyarakatnya. Terima kasih banyak kami lah. Alhamdulillah jua kada mencucurat ke muha. Buka lawangan besar, seorang paduka sultan beserta staf kerajaan ingin masuk ke balai persidangan. Daulat, Paduka Sultan. Ayo, sasak ikam di sia nah. Iya, salah tempat. Ampun, Paduka Sultan. Maraki wajir. Setelah beta sampai di ini tempat, ada lebih baik beta memperkenalkan ngaran kalawan jabatan. Apa gaya Cina, habis ulun. Asa mendengar apa? Ada mendengar. Terpilih kan apa katanya? Keluar sambur ah. Berarti ada lagi gini. Nah, patihan kan lagi ulun nah. Sampai, sampai. Ya, beta lah mengaran Adipati Antakusuma Jayabaya Prabayaksa Betara Kumajaya. Hei, itulah beta nang ampun ngaran terpangkat sebagai raja di Kerajaan Kumbayau atau bengaran sambang bergelar Sultan Kuning. Kuning, kuning, kuning. Ramah or kuning. Iya. Nah, kaya apa menurut pemikiran istriku yang tercantik jelita rembulan di malam hari dan bintang-bintang yang bersinar? Mohon ampun ya Anda saya. Ya, dustainya, bujur, dustainya. Dustainya. Panggaran Diang Intan Purnamasari yang terpangkat sebagai permaisuri di kerajaan Kumbayau ini memang kada salah, Kakanda ai. Kaya apa? Kadang aku rasa mendangar tuh nang kakanda wara, kakanda napa teh? Kakanda saya. Kada kawa bulik, kada kawa bulik ke rumah. Kada kawa bulik. Sadang teh landung itu malam hari nah, gitu kita bulikan. Pacah pokok nang kaya demikian. Kada salah kita mengangkat engkau sebagai permaisuri istri yang tercantik jelita. 41 raja diraja tunduk di depan beta ampunnya diri. Benar atau sebagaimana menurut pemikiran Ayahanda Wajir? Mohon ampun, Ananda. Aku nang bengaran Datu Aling, bergelar sebagai Panembahan Datu Aling, terpangkat sebagai Ayahanda Wajir atau penasihat di kerajaan yang aku dirikan naya, yaitu Kerajaan Kumbayau. Ada benar sekali, Ananda. Terima kasih, Ayahanda Wajir. Ini kisahnya, Cil lah, Mang lah, Bu lah, mungkin sedikit lah. Ini Datu Aling. Datu Aling ini nang ada di Kumbayau, daerah Tapin. Nah, ini kisah nyata tentang perjuangan Datu Aling ini. Ini kisah kada jadi raja, Mang lah, kisahnya leh. Ini pendukung Pangeran Antasari. Nah, pendukung Pangeran Antasari nang maulah kerajaan nang bangaran Kumbayau Ulun, Sultan Kuning, anaknya ini. Nah, ini pada mati pang udah yang aslinya. Kuburnya ada. Kuburnya ada di Tapin, arwah Datu Aling ini nanti. Pahlawan, pejuang, termasuk ulun Sultan Kuning. Ada jua pang kuburnya jua, kisahnya. Kisahnya. Ini anu, nang nyatanya mati, ini kisahnya. Habis mau diingat pulang lah. Terima kasih, Ayahanda Wajir. Kawan maupun lawan segan menghadapi beta ampunnya diri, benar atau sebagaimana menurut pemikiran anakku yang tercantik jelita manis, aduhai embuhai. Ampun, Ayahanda. Iya. Ulun nang bangaran Putri Mayang Sari terpangkat sebagai anak di Kerajaan Kumbayau memang kada salah, Ayahanda ai. Luar biasa anakku ini. Putri Mayang Sari ini, Cil ai, Mang ai, Bu ai, Pak lah. Kami ini mencetak regenerasi. Ini hanya salah satu karicakannya nih. Karicakannya ini umur 12 tahun ya. SD kelas 6 ah. Kelas 7. Nah, kena ada lagi nang karicakannya pulang, nang SD pulang umur 9 tahun. Nah, kena kami mencetak regenerasi pamandaan untuk meluruskan mamanda itu kayak ini, Cil ai, Mang ai. Teater. Minta rila kami lah. Minta rila. Kada ada bebenciran kami. Mun ada bencir hanya tuntutan peran. Artinya itu kehidupan nyata ini tetap lakian. Misalnya ulun dijadiakan dapat tokoh peran bencir, paksa ulun misalnya. Tapi di kehidupan nyata juga ulun. Udah, makanya mau bulik tarus nih. Berarti ulun normal. Nah, di kehidupan nyata hanya tuntutan peran. Kenapa? Ini aku paman kayak paman pintul. Raja gue. Bisa ingat pulang. Baik. Memuji-muji kendaraan. Beta buka, ada lebih baik beta memuja-muji kerajaan. Ayahanda Wajir. memuja-muji kerajaan, ramai atau sebagaimana menurut pemikiran harapan pertama antara kedua jua? Lamun damintu, ada lebih baik kalian berdua untuk lebih meramaikan. Boleh, Dokter. Ampunlah tuanku, ampunlah tuanku. Luar biasa. Aku melihat ini kada terlihat lagi muntung, aur gabis di lingkungan tuh. Asli kah palsu kan itu? Tariknya kita tariknya, coba tarik aja. Aja. Bapak. Palsu gitu kan. Ada aku ditariknya, Cil ai, langsung palsu. Baik, nah itu pakem, Cil lah, Mang lah, Bu lah, Pak lah, banyanyinya harus ada lagu raja, harus ada lagu harapan. Dan pertama kami itu ladun, oh, tadi jurang mbak tacium burit siapa teh? Nah, tuh, itu pakemnya tuh, kada boleh, kada dan itu disebut mamanda. Nah, langsung kita ke cerita. Baik, lamun damintu sidang beta buka. Baik, kenapa? Mohon ampun, Pak Ustaz. Iya. Sidang belum bisa kita buka, iya, karena peserta belum cukup. Oh iya, nah, kada apa-apa. Tagur aja mau. Lawan Imam Pram belum ada lagi. Nah, ingatakan beta, jadi beta kada salah. Berarti sidang kada jadi dibuka. Kan wajar manusiawi lo leh, kalumpanan tuh. Wajar, baik. Lamun damintu, harapan pertama untuk muka ke depan, beta ampunnya diri. Daulat, Pak Sultan. Panggil seorang imam perang untuk berhadir karena sidang segera dimulai. Daulat, Pak Sultan. Mohon ampun, Pak Sultan. Hadang hulu, ini napa habar panglima perang tadang talambat? Kisahkan hulu. Sebenarnya Pak Sultan ini mengisahkan untuk benar-benar sebenarnya deh. Kenapa? Kisahkan tadi yo. Bujur-bujur. Ke mana? Ke mana si panglima perang talambat? Jadi Pak Sultan ai, nah, tadi ulun ambil panglima perang. Hah? Ulun cari ke rumah. Hah? Ada ada. Hah? Bujur betakun ya itu. Oh, Foto jar urang. Mana kan baparang nih? Nangapa kicau jar. Urang Paduka Sultan mancari. Iya. Nah, jar. Datu kada tahu jua, jar. Jadi diinisiatif ai ulun nih. Kan biasanya panglima perang. Harapan pertama, harapan kedua. Iya. Sultan. Nah. Ini napa nih? Hadang lo, ini napa nih? Anu. Anu napang, makanya sisingut tuh ya nah. Lagi gigi. Anu, Sultan ai, baunjun. Unjun. Mawarung kalo nih. Rajin kita baunjun lo. Apa udah marah? Arah kilo. Arah mana? Sungai Buluh. Berapa situ? Udah, mau Sungai Buluh. Terus situ. Nih, tabalik peta ini nih, mun Sungai Buluh tak ke sana. Saya tahu mau lagi jalan tuh, mau gula habang. Dah, dah, ikam nih kebanyakan anu, aduh saja. Balik punya tempat penjagaan. Ya, bukan, belum Sultan. Tajajak. Setelah aku sampai di ini tempat pintu penjagaan, akan lebih baik aku memperkenalkan diri kalawan jabatan. Hei! Tajajak pulang. Tajajak nah baju. Aku nang bangaran Satria Aji Pancasona, terpangkat sebagai panglima perang di kerajaan Kumbayau ini. Hei! Tajajak pulang sekali tuh. Kain buruk, kain halus. Iya. Paling denglap. Ulang, ulang. Nah, salah, salah. Kain buruk, kain halus. Andakannya sesuai lawang. Iya. Bujur awakku halus. Awakku ni kurus wan halus. Oh, iya. Nah, kalau sesunduk lawang kerajaan. Hei! Melihat bendera kibar-kibaran di atas sunggul kerajaan, itu pertanda bahwasanya persidangan akan segera dimulai. Akan lebih baik aku memasuki balai persidangan. Harapan pertama antara kedua jua. Siap, siap. Nah, mencurat. Jangan curat-curat nih. Aku nih, aku aja dulu, aku siapa? Makanya kami pakai akun. Ikam tuh siapa? Aku nih panglima perang. Sultan. Kira-kira aku mana panglima perang? Kenapa jadi kayak itu? Coba pandangan. Nah, coba pandang. Coba ini, ada mana lawan ulun? Sama. Ada mungkin jadi panglima perang. Salawat kayak orang tak juga. Iya. Sini. Wih, Rangga. Hei, lagi. Kan sudah sedangkan kerajaan kita tuh makmur. Ekonomi lancar. Iya. Masalah lancar. Pasti kerajaan tuh bisi kustom. Terus apa yang pakai? Berebitan kalawan ulun. Nang maangkat tuh, maangkat ikam jadi panglima perang siapa? Paduka Sultan. Nah, wani lah. Ayo. Pokoknya apa saliksi? Padahal lah, kami tahun-tahun harapan jadi harapan. Iya. 2 abad yang lalu. Apa harapan kedua? Itu lanjut bingung. Kacau lah deh, kacau lah. Apa harapan lain? Lamunnya, lamun demia daripada raja sarik. Suruh masuk. Iya, suruh masuk. Pilihnya lawan tunggal. Iya. Tunggalnya. masuk lah. Daulat Paduka Sultan. Ada kalau anu blocking panggung. Iya. Iya. Aku mati pina bakuda ti datang. Ih, bakuda jua ai. Diparkirakan sudah. Oh, diparkir. Uji acil kan sepatu sekolah, iyalah. Sekolah aja lah, iyalah. Berarti kan masih sekolah kah? Inggih. Oh, nah, masih sekolah kami mencetak regenerasi mangaji lain. Kelas berapa? Kelas 10. Kelas 10, kelas berapa tuh? Kelas 1. Nah, kelas 1 SMA kami mencetak jua nih luar biasa. Kadang nih bujur nih bikin selawar. Bisa selawar training. Selawar training ini nih. Ada dapat selawar. Oh, miskinnya kita kerajaan pakai selawar training. Ini diguguti tikus selawar atau kayak apa? Dimakan sapi. Sungai muha kayak sapi. Ada ada mulu. Ikam panglima perang lah. Iya. Sini pang harapan. Ujar. Lalu bepandir. Berat pulang. Ini panglima perang lah. Ujarnya, ya. Dipijit nang kaya ini panglima perang aja. Wow. Makanya, ini. Bawa apa ke sini, Bang? Oh, penonton. Nah, full penonton ngalih video full. Mak kayak bilang lidi. Nah, aku udah biar, oh, lima perang. Lima perang. Untalan orang banyak. Habis cucok. Nah, aku mencalon duit nah. Ah, iya. Nah, datang. Rampung. Hadang mulu, hadang mulu. Ini siapa nang mamilih ikam jadi panglima perang? Pian. Aku. Padahal pian ja, jangan pian ja. Ah, ya, bisa, bisa. Oi, Raja. Kada mau, bedanya suci. Hadang, hadang mulu, hadang mulu, hadang, hadang. Ini kan bubuhan ikam nang menyeleksi menjulung nu aku. Nah, ya aku pilih ini. Nah, berarti matan harapan. Nah, berdua. Berarti tunjukkan nah. Wah, ayo kau. 200.000 lah nih. Ayo dah, dah. Hadang mulu. Ini panglima perang leh. Kita kada boleh merimihakan orang yang ucil limang leh. Iya. Tahu tidak halus kayak cingit kayak pipijit kayak tungau nih elok leh. Iya. Lo pindah marauk-rauk. Nah, hamnya amuk-amuk luar biasa kita ada tahu elok leh. Untalan kimus kayaknya. Untalan kimus tuh kada ada lawanannya. Gugur di mana aja kimus tuh hidup pulang, hidup terus. Ayo, paksa aku aja. Kan cari tempat istirahat apa panglima perang ai? Daulat Paduka Sultan. Oh iya. Kegaring panglima perang. Maka udah diberi makan nih. Anu. Ah, udah deh. Ih, makan, rumah. Makan sambal habang udah. Sultan makan asal lu tahu piring ada udah aja. Baik, lamun begitu apakah sidang bisa kita buka istriku yang tercantik jelita rembulan di malam hari dan bintang-bintang yang bersinar? Apa ya? Mohon ampun yang ada. Sidang belum bisa kita buka karena hadang dan inang belum datang. Ah, kayak aku ai. Iya. Inggih, ai. Hei, berikan ke kita sadang, mana ampihan mamanda. Harapan kedua, unjuk muka ke depan, beta ampunnya diri. Oh, Ustaz. Engkau beta perintahkan menjemput seorang hadam awan inang untuk berhadir karena sidang segera dimulai. Daulat, Ustaz.